Ahoi inimesed, aasta 2026 on käes ja Rae Kultuurikeskuse taskuhäälingu stuudios on puhumas võib-olla huvitavad ja intrigeerivad tuuled. Oleme täna siia kutsunud Rae volikogu liikme, siis arengu- ja eelarvekomisjoni, sotsiaal- ja tervishoiukomisjoni liikme Triin Vihuri. Tere, Triin! Tere, aitäh kutsumast. Triin on sotsiaaldemokraat ja miks ma ta kutsusin, sellest ma räägin võib-olla natukese aja pärast, aga võib-olla sa, Triin, räägid endast natukene, et ma enne just ütlesin ka sulle, et see on meie jaoks võib-olla, kes me siin Rae vallas oleme päris pikalt nagu toimetanud, et sihuke positiivne üllatus, et meil on olemas sotsiaaldemokraadid, aga mulle tundub, et me inimestena väga ei tunne neid, et sa saad võib-olla seda inimese poolt nagu avada, kes sa oled ja mis sa teed? Jah, ma olen nüüd viimased 20 aastat ära olnud Inglismaal, et alguses olin Londonis umbes 13 aastat ja siis Brightoni lähedal elasin. Aga ma olen sündinud Jüris, Jüris ja ma olen elanud siin umbes nagu mingil 5 aadressil ja nüüd elan Lagedi lähedal ja mu ema elas Lagedil ja mu vanaema elas Pajupeal ja nii et kunagi ma olin nagu, ma teadsin kõike, mis siin toimub ja ma olin nagu väga, väga tihedalt seotud kõigega, et see on nagu lihtsalt need viimased, ja siis ma läksin nagu ära Tallinnasse ja siis Londonisse, nii et viimased need aastad olen ära olnud, et praegu olen tagasi. Aga millega sa seal Londonis tegelesid või noh, sa ei pea vastama muidugi, kui sa ei taha, et see on seda. Jaa, ei, ikka. Ma läksin sinna, ma sain töö kasiinos endale 2005 aastal, kui piirid nagu lahti läksid või Eesti EU-sse astus. Ja ma sain seal töö endale ja siis ma läksin ülikooli ja siis ma ostsin endale korteri ja siis ma elasin seal ja üldse nagu Eesti peale ei mõelnudki pikka aega. Aga siis ma sain lapse 9 aastat tagasi ja siis nagu siis me ostsime jälle siia Rae valda maa ja ehitasime maja ja nagu perega. Ja siis hakkasin lapsega nagu Eesti koolis käima Londonis ja siis hakkas nagu Eesti teema tuli üles, et me käisime kogu aeg. No ma olen kogu aeg tegelikult Eestis käinud selle jooksul, kui ma ära olin. Ma olen kogu aeg tihedalt Eestis käinud. Aga siis hakkasime nagu veel tihedamini käima ja väga meeldib ikka siin nagu puude vahel elada ja sükest väga teistsugust elu nautida kui Inglismaal. See on hästi huvitav, et inimesed, kes on mingi aeg ära Eestist, tulevad siia tagasi ja siis nad vaatavad seda kodumaad hoopis uue pilguga. Et Ja, see kõik on kindlasti. nagu, noh, et ma kujutan ette, et peale Londonit, et selline sihuke, noh, et siin on olemaski puud ja ongi mis juures. Sest mul on ka olnud selliseid palju selliseid kogemusi, et lähed kuskile elama, eks ju, ostad maja ja siis puud hakkavad järjest ära kaduma maja ümbert, et inimesed mingil põhjusel nagu raiuvad need maha ja ühel või teisel põhjusel, et jah. Mida sa Inglismaal õppisid? No ma õppisin mu digital media arts oli mu see nagu degree. Digitaalne meediakunst siis nagu. Jah. Ja mul meeldiski tegelikult Londonis sellepärast, et see on just nagu kultuurikeskus, et ma sain kogu aeg käia näitustel, muuseumides, kirjandusüritustel, et see on nagu, see oligi nagu maailmakeskus minu jaoks sel ajal. Ja noorele inimesele on nagu, ma ei suutnud Eestis elada. Ma täiesti mõistan sind, ma nüüd aprilli alguses kohe lähme perega Londonisse 4 päevaks, et ja eile just bookisime muideks muuseume, tuleb välja, et Inglismaal on ja Londonis on tohutult palju muuseume võimalik tasuta külastada, seal tuleb lihtsalt registreerida. Nagu, et enne tuleb lihtsalt ennast kuidagi sinna kirja panna ja siis võid rahulikult käia erinevates muuseumites. Aga kas sa tahad sinna midagi lisada või võime me selle põhiteema juurde minna? No lähme põhiteema juurde, et siis tuleb nagu jutu seest tuleb välja. Jah, lähme selle põhiteema juurde, et tegelikult see, miks ma Triin Vihuri siia kutsusin, oli minu jaoks tema nagu selline sõnavõtt 20. jaanuaril volikogus, kus ta siis ütles, et ta ühes komisjonis eelarve ja arengu siis, et komisjonis kohtus sellise poliitilise suhtlemise
siukse seksismi ja siis mikroagressiivsusega. Ja ma panin tähele seda, et Delfi tegi sellest väikse nupukese. Siis ma panin tähele seda, et YouTube'is, kui tavaliselt neid volikogu videoid vaadatakse 200–500 korda, et siis seal oli 1600 korda viimane kord see number, ehk siis me räägime 4 korda rohkem. Ja siis ma mõtlesin seda, et mulle väga meeldis see, et keegi pööras sellele üldse tähelepanu, kuidas me selles poliitilises ruumis nagu suhtleme ja seal oli 2 siis märksõna, seksism ja siis mikroagressiivsus, et võib-olla me natukene kõigepealt proovime ära defineerida need mõisted, et mida sinu jaoks seksism tähendab? No seksism on see, kui põhimõtteliselt seksism on nagu, et meeste poolt on nagu naiste kuidagi pisendamine, et mis nagu mingisugused siuksed kommentaarid, mis panevad naise ennast halvemini tundma või mida nad märkavad nagu ja mis nagu mis nad paika paneb. Nagu see on kõige lihtsam selgitus. Eks siis nagu, et ütleme selline soopõhine siis nagu eelarvamus, mis siis nagu, kui ütleme siis nagu poliitikas oleks ta ka veel võimusuhe, mis siis nagu kuidagi alandab ja solvab nagu, et selles mõttes, et meil on selline diskrimineerimise alatoon. Seksismi all muideks kannatavad ka mehed, et alles eile või üleeile kuulsin ühe inimese käest, kes ütles mulle, et sa oled see madalapalgaline kultuuritöötaja. See on väga selline seksistlik nagu, et selles mõttes, et mehel on mingi teatav roll nagu, et selles mõttes, et kas talle meeldib see või ei meeldi, aga et siis ma muidugi olles selline suhteliselt ükskõikne inimene, mis puudutab selliste sotsiaalse sildistamiste diskursust, et siis ma nagu mõtlesin, et okei, et see ei ole minu jaoks üldse oluline, et selles mõttes, et aga mikroagressiivsus? Tegelikult seal koosolekul ei olnudki nagu mikroagressiivsus, seal oli nagu agressiivsus. Mikroagressiivsus on nagu, mida ma olen kohanud nagu väljaspool, et see, kus nagu mu tuttavate kohta on, nagu mu tuttavate suhtes nagu lihtsalt käitutakse nii, et nad tunnevad ennast halvasti. Või siis, et minu enda suhtes nagu keegi ütleb midagi või viskab nalja või teeb mingi väikse asja nagu, ja mis ma tunnen ennast nagu halvasti ja mis teeb mind nagu paranoiliseks, et ma olen nagu muutunud selle inimese läheduses ettevaatlikuks ja siis et mitte ainult mina, vaid et ka mu tuttavad ja perekond, Mulle väga meeldis mingi näide sellest mikroagressiivsusest oli see, et kus siis valge keskealine õppejõud ütleb auditooriumis mustanahalisele sportlasele, et sul on päris head õpitulemused ka. et see on nagu kõige klassikalisem näide sellisest mikroagressiivsusest, kus me siis nagu võib-olla ta isegi tundub nagu algust positiivne, aga seal on ikkagi nagu mingi siuke diskrimineerimise moment on sees, et ikkagi tahetakse siin nagu alandada ja solvata. Ja võib-olla selle 2 mõiste puhul, see seksism ja mikroagressiivsus, ma mõtlesingi seda, et neid ühendab üks nagu mõiste nagu diskrimineerimine. Soov nagu, ütleme, kui ma enda jaoks mõtlen hästi lihtsalt, et kui ma paneks seda eesti keelde, siis oleks ta siuke nagu alandamine ja solvamine. Et selles mõttes, et kas siis teadmatu või teadlik. Nagu, et selles mõttes, jah, et tihti on nagu teadmatu. Ja ma arvan, et enamasti on, et inimesed ei ole väga teadlikud selle mõjust, kes nagu see niimoodi käituvad, et nad ei nende jaoks on see jube naljakas või on siis, ma ei tea, lihtsalt nagu nad on harjunud niimoodi käituma või nad ei saa, ma arvan, et tihti tuleb see sellest, et nad lihtsalt ei saa aru selle mõjust. Aga proovime nüüd kuidagi selle kõik panna kuskile taustsüsteemi. Et ma üks päev rääkisin sinuga telefonis ka ja kuidagi et
mõtleme selle situatsiooni peale, et noh, mis mind on alati üllatanud ja siin ka ettepanek võib-olla siis, ettepanek ka siis võib-olla Rae vallale, et järsku ei peaks neid volikogusid ja volikogu komisjone tegema õhtusel ajal. Ehk siis noh, ma enda jaoks mõtlen niimoodi, et kell on 5 õhtul, mul on olnud väsitav tööpäev, ilmselt mu otsmikus agar, kus siis kõik see kontrollmehhanism toimub, et ma ennast tagasi hoiaks ja viisakalt käituksin ja kogu minu nagu kultuurne praegugi, ja et minu kultuurne nagu olek nagu selles mõttes, et on seal nagu häiritud, siis ma tulen sinna kohale, võib-olla seal on mingid teatavad asjad, mis mulle ei meeldi. Nüüd me jõuame sinna, et näiteks, et võib-olla ma kuulun sellesse opositsioonilisse erakonda, minu asi ongi seal noh, tuld anda või selles mõttes, et või kritiseerida või et ja kui nüüd see kõik kokku panna, siis mulle tundub, et seal ei saagi olla see suhtlemine kuidagi teistmoodi kui agressioonile ja siis diskrimineerimisele nagu üles ehitatud või mis sa ise arvad? ma ei usu seda, ma mõtlesin ka selle peale ja ma mõtlesin just, et näiteks Uukkivi on ilmselt pensionil, et ta on ilmselt väga välja puhkanud ja Võrklaev on ilmselt töötab Riigikogus, nii et ta on ka ilmselt väga välja nagu puhanud selleks ajaks, et Riigikogus ei ole, et seda ilmselt saab valida, et kas, mis nagu millal mida teha, eks ju. Ma küsin nüüd täpsustusena, et ma enda jutust panin ka, see on ka muideks natukene praegu mikroagressioon, mida ma teen, aga kas see ei olnud nagu mikroagressioon praegu? Et see süke, et noh, ta niikuinii seal Riigikogus mitte midagi ei tee. Võib-olla ta tohutult palju pingutab. Ja, et selles mõttes, et me tegelikult nagu, see ongi nagu hästi huvitav, et me tegelikult kogu aeg teeme neid asju, et me ise võib-olla ei panegi tähele. Jah, see oleneb sellest, kuidas inimene nagu ennast tunneb võib-olla pärast, et jah, ma olen lihtsalt otsekohene, et see on nagu, ma hakkasin lihtsalt mõtlema sellele, et Riigikogus sa võid ju valida, et kas, et iga päev ja seal ei ole nagu kiire, et seal on nagu ilmselt juba kirja pandud, et see päev on mul see kohalik koosolek ja et ma võtan võib-olla päeva vabaks või ma ei tea. No ma ikka sellise naiivse idealistina usun, et nad peavad ikka seal hommikust õhtuni rabelema, et Eesti inimeste elu oleks parem nagu. Ja ma päris tõsiselt mõtlen nii, et selles mõttes, et see ei olegi kuidagi, et ma olen alati mõelnud selle peale, et see on väga raske töö. Nagu, et saamselt, ja seal on meeletu vastutus, et sinust sõltub ikkagi 1,3 miljoni inimese nagu heaolu. Ja iga see asi, mida sa seal teed või tegemata jätab nagu, et see on ikka siuke korralik karma. Ma loodan ka. Ma loodan, et nad kõik on seal jah, et niimoodi läheb. Aga ikkagi natuke tulles selle juurde, et kas sa nagu noh, et sul on nagu siuke, sul on ju olemas see empaatia, et sa saad ju aru, on ju, et selles mõttes, et jaa, et noh, et see situatsioon juba on nagu noh, paks natukene või. Et noh, et selles mõttes, et seal on see võimalus kohe olemas, et kõik lendab vastu taevast nagu, et selles mõttes, on jah, aga selle jaoks peabki olema nagu mingisugused, võiksid olla nagu mingid kontrollimeetmed, et ma vaatasin siin ühte Riigikogu videot ka, et kuidas seal Riigikogus näiteks, kui Mart Helme läks üle käte oma käitumisega, nad võtsid 5-minutilise vaheaja. Et kuulutati välja see vaheaeg. Jah, aga kas teil ei ole seda võimalust? Meil on see võimalus, aga noh, meil on alles nagu me alustame, eks ju, et keegi ei olnud nagu valmis selleks, et eks edaspidi siis võib-olla see võib olla üks nagu variant, et lihtsalt võtta 5-minutiline vaheaeg, aga palju me neid vaheaega saame võtta? Seal on muidugi, ütleme, et üks võimalus on ka näiteks see, et kuna inimesed on väga pikalt nagu võimul olnud ja Reformierakond on Rae vallas väga pikalt võimul olnud, siis on selge, et nad ei saa veel tükk aega oma sellisest patroniseerivast hoiakust välja. Noh, et seal võib ollagi nagu see, et see on siuke nagu patroniseeriv nagu ja hoiak nagu, mis siis mingil hetkel hakkab nagu närvidele käima, et selles mõttes, et noh, nüüd on ju teine nagu teema on ju, et selles mõttes, et teie saate opositsioonis teha seda kriitikat, aga üldiselt meie ajame siin neid asju nüüd nii nagu meil see valija mandaat on, et selles mõttes, et jah.
ja ma just mõtlesingi, et poliitilise kultuuriga seoses, et tegelikult see on nagu hea kultuur on, et antakse 100 päeva kriitikavaba aega, aga koalitsioon praegu ei ole seda nagu üldse saanud. Et nagu vastupidi. Viimasel ajal mulle tundub, et seda ei ole viimased 5 aastat olnud juba või 6, okay. Et selles mõttes, et sellest ei pea minu arust enam keegi väga kinni. Jah, et selles mõttes, et nii kui kas valitsus või kohalikus omavalitsus, vallavalitsus või linnavalitsus paika saab, nii hakatakse kohe ka hagu andma. Võib-olla see näitabki seda kultuuritust siis. Et, aga miks ta nii on? Ma olen ka märganud seda, et Eesti inimesed on, nüüd siit ära olles, eks ju, et Eesti inimesed on väga leplikud tegelikult. Jah, et nad on leplikud, et kui keegi on agressiivne või kiusajate suhtes, et mina nagu mõtlen, et kuidas nagu talutakse nagu kiusajaid ja et miks keegi ei hakka vastu neile, aga et see ei ole ju nii raske ja minu arust jah, on nagu inimesed arvavad, et nende arvamust nagu keegi nagu nii arvesse ei võta ja hästi palju on seda minu arust, et see ei ole tähtsust, mida nad räägivad või mida nad arvavad, et see keegi ei kuula aga tegelikult on nagu sellel, mida keegi välja ütleb, on väga suur tähtsus. Isegi kui sa räägid nagu ainult ühele inimesele oma ideesid, see on nagu levib ja see on väga, on väga tähtis. Aga ma mõtlen, et kui nüüd seal, ütleme selles komisjonis siuke seksistlik ja ütleme siuke mikroagressiivsuse või siis agressiivsuse akt nagu kuidagi nagu toimus, et kas sa kuidagi seda reflekteerisid ka või ütlesid, et kuule, et mulle tundub, et see toon ei ole siia sobilik näiteks või see nali ei ole siia sobilik? Mul olid nagu käed püsti ja siis ma hakkasin nagu selle koosoleku juhataja poole nagu, et mis sa, et ta midagi ette võtaks aga ta läks juba rääkis mingil teisel teemal, nii nagu ei pannud üldse tähelegi ja siis see juhtus jälle järgmise teemaga seoses midagi ja siis nagu põhimõtteliselt nagu ei olnudki võimalust. Ja naljakas asi on see, et enne kui ma oma kõne pidasin, mu sõbranna Inglismaalt, vana töökaaslane, helistas mulle ja me ei olnud tükk aega rääkinud ja küsib, mis ma teen. Ma ütlen, et ma olen nüüd kohalikus omavalitsuses, siis ta ütleb mulle, et ohoo, et sa oled nagu kõik juba endast välja ajanud ilmselt, inimesed endast välja ajanud, ja siis ma ütlesin, et ei, ma olen vait kogu aeg. Siis ma hakkasingi mõtlema, et aga miks ma olen kogu aeg vait, et miks, ja siis ma sain nagu aru, et see on tegelikult, ma ei ole siuke, kes on nagu armastab vaikida, et see on lihtsalt see situatsioon on selline, et seal ei ole nagu turvaline ja nagu rääkida. Aga jällegi, et kui me mõtleme selle peale, et näiteks mina olen nüüd siuke padu parempoolne, sina oled siuke vasakpoolne, siis ju me peamegi läbi selle suhtlemise panema üksteist nagu kergelt nagu ebamugavasse olukorda või? Et see kuulub selle poliitilise sotsiaalse teatri juurde nagu ja selles, et ehk siis minu asi on ju, ütleme seal selles avalikus ruumis kuidagi jõuda sinna staadiumisse, et sellele lektoriaadile tunduksid sina naeruväärne. Sinu asi on jõuda selles avalikus ruumis selleni, et mina oleksin nagu naeruväärne ja läbi selle nagu me põhimõtteliselt siis kuidagi ühest küljest nagu kinnistame ja toome esile oma seda siis oma selle maailma vaate nagu tugevust või, et meie oleme nüüd võtnud, me oleme nii head nüüd nagu siin või, et selles mõttes, et mulle tundub, et ikkagi seal on natukene seda sisse kirjutatud, eriti näiteks minu jaoks on päris huvitav konflikt on Eestis just ütleme siis EKRE ja sotsiaaldemokraatide vahel, et seal, aga mulle tundub, et seal annavad mõlemad osapooled hagu. Ehk siis sotsiaaldemokraadid on teinud päris õõvastavaid nalju seal EKRE aadressil ja EKRE on teinud nagu selles mõttes, et päris õõvastavaid nalju nagu sotsiaaldemokraatide ütleme suunas. Kui me ühest küljest vaatame seda,
et neid mingid märksõnu, millest nad räägivad, siis need on suhteliselt sarnased ju, et mure eestlaste pärast, mure inimeste pärast, oma inimeste pärast. Noh, see, kuidas nüüd ütleme, EKRE aru saab oma inimestest ja kuidas sotsiaaldemokraadid saavad aru oma inimestest, see on natuke erinev, aga põhimõtteliselt mingid teatavad märksõnad on neil suhteliselt sarnased, mis puudutab inimeste toimetulekut nagu, et seal on üldse nagu, et ütleme, võib-olla sellist lihtrahva elu, et noh, ma ei tea muidugi, kes on selles kaasaegses maailmas see lihtrahvas, et need ei ole enam, ütleme seal 19. sajandil töölised ja talupojad, on ju, et see, aga et lihtsalt, et noh, mulle tundub, et noh, ma ei tea, või kuidas sa ise mõtled sellest? Mind isiklikult enam viimased mitu aastat nagu EKRE üldse ei häiri, et minu arust neil ei ole nagu, nad ei ole enam nii, neil ei ole võimu või nad ei ole nagu nii esiplaanil ja nad on küllaltki väikseks ja tahaplaanile vajunud. Et ma ei pane neid üldse tähelegi ja minu arust nad on nagu, kui nad vastanduvad Reformiga, on nad nagu nendest palju kasulikku nendest mõndades asjades, mis nad vastanduvad. Et mul on hea meel, et vastanduvad. Et see on nagu, jah, mind ennast nagu ma ei... Aga ikkagi nagu selle sama nagu siis nagu selle dispuudi juurde ju kuulubki see selline agressiivsus või ei kuulu? Ma just arvan seda, et ei kuulu, et selles suhtes, et nagu meie näide on, et nüüd on nagu kuuldav on ainult ühe inimese arvamus, ühe poole arvamus, mis on nagu, ja see on nagu näide sellest, kuidas see poliitiline kultuur mõjutab inimeste elu, mõjutab kõike, mis siin Raevallas juhtub. Et tänu sellele, et nagu näiteks nende arendajate, nagu kinnisvara arendajate nagu esindajad, nagu see Reform enamasti on nagu kõvahäälsed, tänu sellele on ka on nad oma nagu asjad läbi ajanud, on meil nagu põhimõtteliselt nagu tööstusrajoon tekkinud siia, nagu aina rohkem sõidab neid raskeveokeid läbi, aina rohkem saastamist, aina rohkem tervist kannatab, koolid ehitatakse maanteede äärde, laste tervist kannatab, lastelaste tervist kannatab, et see on nagu, jah, see on nagu minu arust see, ja see tuleb kõik sealt ruumist, algab seal ruumis, kus nagu ühe hääl on valjem ja siis inimesed kuulevad ainult seda valjemat häält ja arvavadki, et see on, et nii peabki olema, et see on õigus, aga tegelikult ju me ei taha seda, mis nagu praegu on nagu toimumas, nagu Rae vald võrreldes selle Rae vallaga, kus nagu mina üles kasvasin, on nagu täiesti muutunud. Oli ilus roheline Rae vald, nüüd on, ja arvestades ka sellega, et nüüd meil siis nagu et Reformi poisid, või noh, mitte ainult Reformi, igasugused need poisid, mis seal on kõik kohalikus omavalitsuses kogu aeg olnud, on nagu mänguväljakul ehitavad oma ladusid, majasid, teid, raudteid. Me peaksime nagu, aga nad ei mõtle üldse sellele, et kuidas see nagu sotsiaalset külge ja inimeste tervist nagu mõjutab see kõik, et mingit kaitset ei ole selle vastu, et meil on nüüd seal tuleb suur raudtee ja suur raudtee depoo sinna ka ja siis veel rohkem neid raskeveokeid, veel rohkem ladusid, laod on igal pool elumajade kõrval, et ja siis kui ma vaatan nagu äpis seda õhu saastamist, seda saab äpist jälgida, õhk on väga saastunud tegelikult Tallinnas, noh, arvatavasti on sama siin nagu, jah, ja mul on endal kodus tegelikult see õhu saastamise mõõtur olemas, ma näen, et mis on õhk väljas, mis on sees, eks ju, et see mõjutab kõik nagu kaudselt ja see on siiamaani mõjutanud ja sellepärast mul on nagu väga hea meel, et meie koalitsioon on praegu väga nagu mitmekesine, meil on mehi, naisi koalitsioonis, on vanemaid mehi, nooremaid mehi, vanemaid naisi, nooremaid naisi. See on nagu erinevad inimesed ja erinevad arvamused ja nendel ja ma tahan nende arvamust kuulda, ma tahan nende perearsti arvamust kuulda, ma tahan õe arvamust kuulda, sest ma tahaksin kuulda ja ma tahaksin rohkem nagu sotsiaalseid teemasid, et nad kuuleval oleks. Aga praegu on ainult ehitame aga ühe nagu selle ja teise selle mingi kooli, suure betoonimürakast kooli sinna juurde, jälle tee äärde, maantee äärde, Tartu maantee äärde.
et see nagu see diskussioon on kõik nagu see ehitamine, veoautod, jah. See on nüüd kuidagi sihuke huvitav teema, et selles mõttes, et selle elukeskkonna planeerimine, et kas see elukeskkonna planeerimine peakski üldse olema väga nagu, kuidas öelda, poliitikute käes või kas seda elukeskkonda ei peaks planeerima maastikuarhitektid, arhitektid, ma ei tea, noh, seal on ju mingid spetsialistid olemas kõik, kes sellega tegelevad, ehk siis nemad peaksid olema ju piisavalt jõulised, et ütlema tegelikult nendele poliitikutele, et kuulge, et see ei ole väga hea mõte. Minu arust on igal pool poliitikute otsustada ikkagi kokkuvõttes. Ma tean, Inglismaal on see et poliitikud ütlevad selle viimase sõna, et kas sinna tuleb nüüd see arendus või ei tule, et jah, et see on ikka poliitika, tavaliselt on need majade ehitamine ja inimeste kodud või siis ladude ehitamine ja tööstuse rajamine kuskile, ütlen. See on, sellepärast peakski olema, tervisepoliitika peaks olema tegelikult planeerimise osa. Mul on siuke mulje, et ei ole siin suurt midagi, ja siis on veel see, et nagu Lääne-Euroopas on see selline trend nagu school streets, kooli tänavad, et kui kool algab, tänav pannakse kinni hommikul kooli alguse ajal, ükski auto ei sõida sealt läbi ja kooli lõpu ajal ka, et kui kell 3 nagu kool lõpeb, pool tundi, ükski auto ei tohi sealt läbi sõita. Aga meil on nagu siin hoopis vastupidi, me ehitame parklaid, suured parklad koolide kõrvale, nagu ehitame koolid teede äärde, et ütleme siis, et see linnaline keskkond nagu, et see on see, ja siis ütleme see, mis Jurist jääb nüüd sinna siis nagu Vaida poole, et see on siuke natuke teistsugune keskkond. Muidugi ma ei taha olla küüniline, aga et mida teha selle hoiakuga, et kui öeldakse, et tahad nagu seda rohelist, palun, et terve Eesti on tühi, et koli ära. Et selles mõttes, et see kindlasti oled sa selle hoiakuga ju selles mõttes nagu kohtunud, on ju, et inimesed näiteks räägivad sellest, on ju, et kuskil, ma ei tea, Viimsis või Peetris või Järvekülas, et noh, et nad alguses võib-olla 10 aastat tagasi tulid, ostsid sinna mingi krundi, nüüd on see kõik täis ehitatud, et nad tegelikult ei tulnud päris sellisesse keskkonda. Ja siis ma olen ka kuulnud ikkagi siit ja sealt või näiteks sotsiaalmeediast lugenud neid kommentaare, et noh, aga kolige ära nagu, et selles mõttes, et sest et tõesti nagu oleme ausad, et kõigepealt on see Tallinn, siis tuleb see Kuldne Ring ja siis tuleb tükk maad tühja Eestit nagu, et siis on kohe Läti, ütleb nii. No sellisel suhtumisel ongi siis need tagajärjed, et inimesed kolivad ära, et mõned siis võitlevad nagu mingi perioodi, et kaua sa jaksad võidelda, et ega ongi, ja sellepärast ongi inimestel on siuke suhtumine, et neid ei kuulata, neid ei kedagi, et mis sa räägid sellest, et see ei huvita kedagi, sa ei saa midagi muuta, et keegi ei kuula sind. Aga see tuleneb ka sellest jälle, et kuidas meil see kohalik, eks ju, oma KOV on ja kõik, ja kuidas see töötab, et see mõttekäik mulle selles mõttes väga meeldib, et mis on miks see üldse kuidagi praegu puudutab siin kõik nagu ütleme siis natukene seda sükest seksismi ja siis ütleme mikroagressiivsust ja diskrimineerimist, et kogu sellel mõtlemisel on olemas mingi teatav jäikus. Ja ta ei ole nagu selles mõttes nagu väga pehme. Et siin ongi nagu see teema, et teeme betooni palju, et see ongi nagu natukene selline, kuidas öelda, ma võiksin isegi olla, et kui nüüd soost tulla välja, ütleme sugu, et minna kuidagi nagu mingi muule asjale või kasutada sellist abstraktset mõtlemist, et see ongi see jäikus nagu, et selles mõttes, et nagu, et kuidas me seda keskkonda nagu kujundame, et kui me kujundame pehmelt, siis me võimalikult palju kaasame, arutleme, teeme mingeid uuringuid, on ju, nii edasi, aga kui me oleme jäigad, siis me seda kõike ei tee. Nagu, et selles mõttes, et muidugi siin võivad olla, kui omab mingid teatavad, kuidas öelda, mingid väga praktilised põhjused, et kool on seal tee ääres sellepärast, et ei peaks sinna panema veel 3 miljonit eurot, on ju, et selles mõttes, et see tee sinna kuskile teha.
nagu, et no näiteks on. Ja ma arvan, et tihtipeale oma laste tervisega. Ja just, et ma arvan, et see ongi tihtipeale tegelikult need tehted niimoodi toimuvadki, et me ikkagi teeme sellepärast, et nii on nagu odavam. Selles mõttes, et nagu, et aga tuleme nüüd tagasi natukene selle komisjoni töö juurde, et ma saan aru, et täna siin 2. veebruaril me seda sisse teeme ja komisjoni teeme järgmine nädal. Et 20. jaanuaril sai see avaldus ära tehtud seal avalduses, mis mind tegelikult väga üllatas selle avalduse puhul, et üldiselt jäädakse nagu selliseks anonüümseks. Aga seal ikkagi öeldi 2 nime ära, siit on juba need nimed tegelikult läbi ka täna jooksnud, et kuidas nüüd on, et kuidas sa inimesena tunned nüüd, et sa oled nagu öelnud inimestele, et te olete nagu sellised ja nüüd tuleb minna sinna komisjoni, kus nad on. Ei, ma olin peale oma kõne olin juba seal komisjonis või seal komisjonis selles koosolekul veel mitu tundi, kus nad olid. Et ei olnud midagi hullu või ei olnud nagu jah, on naljakas jah, komisjon on eks ju väiksem kui see kohaliku omavalitsuse koosolek, et nüüd volikogu koosolek. Ja see on jah see kõik sõnad lähevad segi. Ja kui see komisjon on jah väiksem, eks ju, et see on, no ma usun, et see tuleb jälle, et seal ei ole midagi nagu võib-olla natukene viisakam, ma loodan, ja rahul või noh, jah. Aga ma küsin sellise üldfilosoofilise küsimuse, et kas see, et nüüd noh, see avaldus on nagu ära tehtud ja inimesed muutuvad siis kuidagi, kuidas öelda, natuke viisakamaks, sest neil on mingid hirmud. Nagu, et selles mõttes, et eks siis see mingi, ütleme selles mõttes, et see ei ole minu sisemine soov olla mitte seksist ja mikroagressiivik, vaid see mulle pannakse kuidagi väljaspoolt peale. Ja siis ma lihtsalt nagu iga kord ma Triinu näen nagu, et samas, et vaatan, Triin tuleb nagu, siis ma kuidagi niimoodi proovin nagu käituda või selles mõttes, et ja seal on nagu see moment, et nii kui see Triin sealt ruumist lahkub, olen ma 2 korda veel hullem nagu, et selles mõttes, et või kuidagi see, et seal võib tekkida, no ma toon näiteks ühe mingi näite nagu, mis Eesti poliitikas juhtus 2012-13 aasta paiku, ilmselt EKRE juba tegelikult mingil kujul oli varem olemas, aga kus nad ikkagi suure kõlapinna said, oligi see sama kooseluseadus. Ehk siis siin Tallinnas meile tundus, et me oleme juba kõik väga nagu edumeelsed ja nii edasi, aga see, mis nagu mujal Eestis toimus, sellest me ei teadnud üldse mitte midagi, et selles mõttes, et tolle antud ajahetkel oli vist Taavi Rõivas nagu peaminister, et oleks võinud Tartus lihtsalt minna kuskile külapoe tagant küsida, et mis te sellest arvate, kui me teeme siukse asja, et selles mõttes, et ja siis ta oleks kohe saanud suhteliselt selge nagu vastuse, et mis siis arvatakse sellest. Ja see päädis nagu põhimõtteliselt sellega, et meil tekkis nagu EKRE, nagu et sellest erakonnana ja nüüd ta on ju peale seda ju aastast 2014 ikkagi parlamendi erakond ja noh, eks ka EKRE ole väga palju muutunud, nii et selles mõttes, et ja see on nagu see põnev pool nagu, et selles mõttes, et see kuidagi nagu, et see mingi asja nüüd nagu kuidagi varjamine kuskile või kalevi alla panemine ei pruugi alati asju heaks teha. Et kui see ei ole selline sisemine valgustus, vaid see on nagu väljapoolt peale surutud nagu, et sellest. Või mis sa arvad sellest? Ma ei tea, ma arvan, jah, et võimalik ongi, et mis nüüd tuleb, on see, et kui mina olen nagu kohal, siis ollakse viisakad ja ei, aga ma arvan, et see ikkagi nagu alustab ka mingisuguse protsessi inimese sees, et ma mäletan, mul endal oli Inglismaal töö juures, mulle öeldi nagu see ülemus ütles jälle mingi nagu siuke 60-aastane mees, eks ju, ütleb siis seal koosolekul, kui nagu 2 korda aastas on nagu kutsutakse sind ülemusega rääkima, ütleb, mis sa hästi teed ja mis halvasti, siis ütleb mulle, et Triin, sa pead ära lõpetama tõsise näoga naljade tegemise, millest mitte keegi aru ei saa. Et nüüd ma siis, ja see oli mingi 10 aastat tagasi,
ja nüüd, või 15 isegi, ja nüüd ma siis ikka, see on mind nagu ikka, nagu ma üritan nüüd, nagu kui ma nalja teen, ma üritan nagu ütelda siis, et ma tegin nalja või noh, et siis nagu, et ma teen nagu kindlaks, et kas inimene ikka sai aru, et ma tegin nalja, et et see on nagu sarnane sellega, et kui ma heitsin nagu seda seksistlikku nalja ette, et sellest ei olnud nagu suurt midagi, aga see jäi mulle nagu ikka sügav nagu sisse üks ajaks meelde. Väga piinlik, ma 2 päeva või 3 päeva mõtlesin, kas mulle tuleb meelde mõnda head seksistlikku nalja, kusjuures ei tulnud. No mille peale ma niimoodi südamest oleks naernud. Kas sul on mõni hea seksistlik nali? Ei, ma ei tea. No ma ei mõtle vähe. Jah, selleks eks pean ette valmistama, aga ei, ma niimoodi, ma ei tea küll, jah. Et kui me seal juba sellel teemal oleme, et siis ma küsin nagu seda, et oletame nüüd näiteks Toomas otsustab järgmine kord kandideerida sellises valimisliidus nimega Rae vallata ropid. Kes ongi siuksed nagu 50ndates aastates mehed, siuksed ossid, ei ole nad ei kultuursed ega intelligentsed nagu, et mina olen seal lipulaev, kasutame ainult sellist rämedat keelepruuki, ropendame, saame korralikult hääli. Muideks Tartus see ju juhtus. Et üks noor poliitik jah, Chris Kärner jah, just, et ei saa öelda, et ta nagu oleks olnud, et tema keelekasutus ja hoiakud oleks eriti nagu toredad nagu, et ja mis nüüd juhtub, mind valitakse volikokku, mis ma seal tegema hakkan? Ma ei saa ju seal muutuda nüüd selleks mõttes nagu ütleme, Mihhail Lotmaniks, ma hakkan nüüd intelligentselt arutlema teiega kõikvõimalikel teemadel. Ilmselt ma jätkan seda nagu selles mõttes retoorikat, millega ma sinna sain. Nagu, et selles mõttes, ja mida nüüd nagu sellega teha? Et selles mõttes, et me võime öelda ju, et stopp, et need asjad siin ei ole OK. Aga ma ütlen, et mis mõttes ei ole OK. Ma esindan ju neid inimesi. Nagu, et selles mõttes, ja need inimesed ongi mind valinud just nendel teatavatel nagu põhjustel siia, et ma olen labane, seksistlik, agressiivne, nagu, et misoküünne, ma ei tea, mis seal on, homofoob, nagu, et ja noh, nii edasi, nagu, et kuidas sellega nagu selles mõttes nagu hakkama saada, et eks siis minu see mõttekäik võib-olla laiem on nagu see, et kui ma selles komisjonis juba olen, et ma pean nagu aru saama, et seal on teistsugused inimesed, et seal on teised, et selles mõttes, et ma arvan, et see läheks ilmselt kismaks vist tõesti kätte või ma ei tea, et jah, või vaidlemiseks või ma ei kujuta ette. Samas ma ei ole nagu peale valimisi, ma ei ole Chris Kärnerist enam nagu palju kuulnud. Et ja Sandra Laur oli on ka üks siuke samad tüüpi. Et ma ei ole tema on praegu Inglismaal, ma saan aru, et ja sellepärast ma hoian tal silma peale, et mind nagu üllatab, et kust kohast temal tuleb selline suhtumine, et kas see tuleb nagu, kas tal on nagu tema perest Eestis või siis ta käis nagu mingis Kesk-Inglismaa koolis, kus on nagu sellepärast, et ma tean, ma olen ju ise ka Londonis ülikoolis käinud ja ma tean, et ülikoolid on nagu väga edumeelsed ja need on nagu siukse nagu keskus, nagu selline koht, kus ma olen nagu kõige vähem kohtasin igasugust rassismi, seksismi, kõik selliseid asju, et neil on kõik oma need programmid ja poliitika välja töötatud ja plaanid ja kõik, et nagu ja nad on nagu ühiskonnas nagu eespool, et ma ei kujuta ette, et see tuleb nagu ülikoolist, et või siis tuleb või siis ongi nagu üllatus, et huvitav, et mis seal ülikoolis toimub. Aga ma arvan, et see tuleb rohkem sealt, kas siis kodus Eestis või siis sealt Kesk-Inglismaal on siuke kahtlane piirkond. Kesk-Inglismaa, mida sa mõtled siis? Manchester? See on juba Põhja-Inglismaa. Et Kesk-Inglismaa võib-olla siuke, et mis ei ole suur linn ja kus on ka siuke väiksem piirkond, eks, kus on nagu inimesed on kus need nagu see parem äärmus vohab. Et ma ise elasin lõunas ja meil on nagu, meil kohalikud olid rohelised, võitsid kõik valimised nagu 100%, iga positsioon läks rohelistele. Et
Okay. et see on nagu täiesti nagu enneolematu, eks ju, et no Eesti on kontekstis hoopis küll, teistsugune. jah, nagu, et Eesti kontekstis küll. Jah. Lilla peaga Ameliat tead või Inglismaalt? See on üks konservatiivide nüüd nagu selline mingi tüdruk, kes võitleb, noh, animatsioon nagu, et seal okay. on Amelia sihuke lilla peaga, et võitleb kõikvõimalik. ma ei ole süvenenud, ma olen vist nagu kuulnud midagi. ma alles mingi 3 või 4 päeva tagasi komistasin juhuslikult TikTokis tema otsa, et selles mõttes, et ma kuidagi üllatasin, et nad siis ütleme sellised parempoolsed on siis kuidagi disaininud sellise siniste juuste või lilla juustega sellise inglise tüdruku nagu, et selles mõttes, et me pärast võin saata. Ja kas see on siis, oleneb ka, et millised parempoolsed, suur vahe on, kas konservatiivid või reform? Ma arvan, et ikkagi nagu siuksed, kes ei ole väga, seda osa ma ei oska isegi kommenteerida nagu, et kes seal täpselt, ma ei tunne paremäärmuslased või? No pigem jah, pigem. Reformi, nagu, kuigi noh, ütleme selles mõttes, et jällegi, et kui ma ütlen paremäärmuslased, siis jällegi ma võin eksida, sest ma tegelikult ei tunne Inglismaa seda poliitilist tseeni absoluutselt nagu sellest, et ma ei ole, aga ilmselt seal on nagu mingi moment, muidugi noh, me ei tohi ära unustada seda, et kas on näiteks see tütarlaps siit Eestist on ju, et võib-olla tal on väga halvad kogemused lihtsalt Inglismaal teise naabervee esindajatega. Ka see võimalus on täiesti olemas. Ma kahtlen. ei, no selles mõttes, et ma ütlen seda, et minu tutvusnikinas on mõned naisterahvad, kellel on väga negatiivsed kogemused ja kes tulid tagasi minnes Eestist ära, olles liberaalid, tulid tagasi, olid väga konservatiivsed. Tõesti? Ja, et seal võib olla ka nagu täiesti vabalt. No, see jällegi oleneb sellest, et kuhu sa satud, mis keskkonda sa satud nagu, et ega ka Londonis on ju, sa väga hästi tead, need erinevad trajektoorid on ju, see on vist või 8 või mingit erinevat asja, erinevat vist mingit sihukest ala on 8 või, need on palju siin. Et selles mõttes, et ja ta ei sattunud mõned tuttavad väga headesse nagu aladesse, et selles mõttes, et ja see lihtsalt nagu tekitas mingi sellise emotsiooni, nii et noh, iseenesest me ei saa inimesele ette heita seda, kui tal on nagu teistsugune emotsioon, et on olemas siuke positiivne emotsioon võib-olla, aga võib ka negatiivne emotsioon. Ja mul on küll täiesti nagu teistsugune, ma töötasin koos mustade tüdrukutega, mustanahaliste tüdrukutega ja ma isegi toetasin ühte tüdrukut nagu, kui ta läks kohtusse meie kasiino vastu, et rassismi pärast ja ma nagu toetasin teda, ma ei töötanud enam kasiinos siis, aga ma nagu läksin talle, pakkusin ennast tunnistajaks ja kõik, aga siis sellele nagu neil ikkagi õnnestus nagu mind eemale kuidagi tõrjuda nendel kasiino nagu kaitsjatel, aga ta nagu, see oli igal pool ajalehtedes ja ta jäi nagu, kasiino mõisteti süüdi rassismis siis ja see nagu panigi mind nagu aru saama või tõigi mind nagu, tekitas küsimuse, ajas segadusse, et kas mul on mingisugused võimed, imevõimed, et kohtades, kus mina näen rassismi, valge inglane ei näe, arvab, et kõik on korras. Et sest meil kasiinos enamus neid, seal kasiinos, kus ma töötasin, seal ma nagu tajusingi kõige rohkem seksismi oma elu jooksul. See oli nagu, kus ainult mehed alguses töötasin, kui ma läksin sinna, oli enamus mehed. Ja ta just nagu oli see muutumas, et nad võtsid naisi juurde. Ja siis nagu, ja nad ei olnud võimelised ja naised ja mehed, kes seal töötasid, inglased, nad ei olnud võimelised nägema, et see, mis seal toimus, oli rassism. Aga mul oli nagu see selge rassism. Ja siis aga milles see avaldus? Järsku toob mõne näite nagu, et see rassism? Jah, just näiteks. No näiteks üks päev oli selline asi, et mis oli nagu, mis on kõige parem näide sellest rassismist, oli see, et mina töötan seal, meil oli mingi Hiina miljardär jälle, hiinlased, ja hiinlastele ei meeldi mustanahalised, nad on väga rassistlikud ja ta ei tahtnud end ruumis mitte ühtegi mustanahalist näha, aga meil oli sel päeval just 2 tüdrukut tööl musta ja siis mina töötan seal nagu
ilma, meil tavaliselt on nagu kogu aeg vaheajad olid ja mina töötan nagu 8 tundi järjest ilma puhkuseta, nagu kogu aeg olen seal ruumis selle hiinlasega. Ja peale tööpäeva lõppu lähen alla ja need tüdrukud ütlevad, et nad on olnud puhkeruumis kogu päeva, vaadanud telekat, ja siis sest sellele hiinlasele ei meeldi, ta ei taha endale mustanahalisi nagu oma samas ruumis mustanahalisi. Ja siis ma küsisin neilt tüdrukutelt, et aga see on ju jube, et see on ju õudne rassist. Ja nad hakkasid naerma nagu, et jah, Triin, jah, see on. Ja siis ma küsisin, et aga mis management, et mis nemad nagu arvavad või, et ei ole näinud neid, et no meil oliks see, et management nagu oma nägu kunagi näidanud, sest nad ei tahtnud nagu meiega vaielda. Ja siis nad istusidki nagu, et ja siis kõik need inglased, kes seal olid, nagu arvasid, et jube tore, et need tüdrukud kogu päeva istud puhkeruumis, vaatavad telekat, söövad, seal meil hästi palju süüa kogu aeg seal, et arvutid, elavad, loevad raamatut, teevad, mis tahavad, eks ju. Et neil just oli nagu vastupidi, et nad oleks pidanud tänulikud olema, et see ei ole rassism, aga tegelikult nagu kohtus jäi talle ka võit. Jah, muidugi seal on üks väga huvitav nagu teema, et see ei ole nüüd kuidagi ju isegi selle töökoha hoiak nagu, vaid see on siis ütleme selle kliendi hoiak nagu, et ma sain aru, et see miljonär tuli sinna või miljardär tuli sinna hiinlane mängima sinna kasiinosse. Aga see oli managemendi nagu otsus, et nemad oleksid pidanud ütlema talle ei. Ja peale seda nad nagu ütlevad ei. Meil oli juba, see oli nagu muutunud, et ennem seda oli, et nagu kliendid nõudsid tüdrukuid kogu aeg ruumi ja nad hakkasid juba varakult, või mitu aasta varem juba ütlema, et ei tähenda, et kui palju sul seda raha on, et ei ole nii, et ainult tüdrukud on, et me ei saa nagu seda teha. Aga siis see rassism veel läks läbi siis ja nad arvasid, et nad jah, et nagu keegi, et see on okei, aga et seal ei olnud rassismi, aga jah. Vot see on väga hea, et sa seda teemat nagu selles mõttes, et puudutasid, et mulle tundub, et Eestis on ka praegu see situatsioon, kus me seda mikroagressiivsust ja seksismi ka ei näe. Nagu, aga see on suhteliselt sarnane, sest vaata, ma telefonitsi rääkisin sulle seda ka, et kui ma selleks saateks nagu ette valmistusin, tavaliselt ma siis ikkagi valmistan ennast ette mingi nädalakese, proovisin kuulata erinevaid taskuhäälinguid, erinevaid loenguid, natuke lugesin siit ja sealt mingeid tekste, nii palju kui mul kodus on, ütleme seal. Ja siis mis mind nagu üllatas, et tegelikult ega eesti keeles väga palju, kui nüüd minna, kõik soovitan kõigile minna näiteks panna YouTube'i, otsida seksism eesti keeles, siis ega sealt ei saa midagi eriti. Näiteks see, et nüüd ma mõtlen, et kus istuvad siis ütleme, ma ei tea, psühholoog ja mõni sotsiaalteadlane ja mõni ajakirjanik ja siis räägivad näiteks ütleme seksismist nagu, seksismist töökohal, seksismist avalikus ruumis nagu, et ja tõesti see oli kuidagi, seal ei olnud väga palju neid asju nagu, et selles mõttes, et ja mikroagressiivsus oli täpselt samamoodi. Ma muidugi lõpuks leidsin siis natukene teisest keeleruumist, mitte inglise keeles on tohutult palju seksismist ja ütleme mikroagressiivsusest, aga mind huvitas just see postsovjetlik nagu ruum, et sest siin ongi, me oleme suhteliselt oma selles arengu tasandil võib-olla nagu nüüd tänu sellele nõukogude aegsele okupatsioonile natuke mingites kohtades maha jäänud nagu, et ega ei ole venekeelses nagu ruumis väga palju selliseid või kõige hullem variant, mis saab olla üldse. Ma mõtlesin ka pärast seda, kui ma mingit asju vaatasin kuskilt mujalt nagu, et kui kutsutakse siis kohale sellised 2-3 niisugust intelligentset nagu naisterahvast ja siis kutsutakse mingi meesterahvas, kel võib olla psühholoogia doktor, kes ajab lihtsalt nii rumalat juttu, et seda oli nagu väga piinlik kuulata, nagu päriselt ka. Ma olin praegu hästi mikroagressiivne. See on nagu piinlik, lihtsalt piinlik. Inimene ajab lihtsalt mingit kelbast suust välja nagu, ja teeb mingid siukseid, ta isegi ei mõtle läbi enda jaoks seda, mida ta suust välja ajab. See oli nagu väga piinlik, nagu, et nii, et iseenesest võib-olla me oleme selle teema puhul ka natukene nagu lapsekingades, et mis puudutab seda igapäevast ja olme seksismi ja mikroagressiivsust. Aga ma arvan, et seda seksismi nagu ikkagi naised märkavad väga
palju. Ja sest kõik need, see seksism, mis seal meil nagu KOV-is on toimunud, on nagu läbi arutatud, et see ei olegi nii, et mina nagu märkasin seda kõike, et teised inimesed olid hoopis nagu teravamad ja vihasemad ja tõid selle esile, et naised ikkagi nagu märkasid, aga millegipärast jah, et see, ma arvan, et see oli lihtsalt aja küsimus, et millal see no ütleme selles mõttes, et Rae vallas natuke see diskursus ka nüüd muutus, et meil on ikkagi ju abivallavanemad, 2 on naisterahvast ja tegelikult 2 on meesterahvast ja vallavanem on ju tegelikult naisterahvas nagu, et selles nii et selle koha pealt võib-olla me tõesti rohkem proovime ennast mingites teatavates kohtades nagu kontrollima hakata, et noh, ma ei ole muidugi jällegi kindel selles, kas see enesekontrollimine, kus ei tule seespoolt, nagu et see on see, et noh, jällegi, kui ma nüüd mõtlen nagu, keegi tuleb, ütleb mulle, Toomas, sa oled näiteks, ma ei tea, homofoob, nagu siis mis ma teha saan? Nagu ma saan teha seda, et ma saan mõtlema hakata siis selle peale, miks minust niimoodi mõeldakse. Nagu, et ehk siis ma saan hakata, ma ei tea, lugema mingeid raamatuid, ma saan hakata nagu selles mõttes, et kui mulle tundub, et see ei ole OK, et ma olen homofoob. Kui mulle tundub, et mul on OK homofoob, siis las ütlevad, et mul ei ole sellest niikuinii sooja külma. Ja võt see osa ma kardangi natukene, et kui sul ei ole sellest sisemises plaanis sooja külma, siis tegelikult midagi ei muutu. Muutub ainult see, et iga kord, kui Triin ruumi tuleb, siis ma proovin natuke rohkem sõnu seada. Nagu kõik. Aga minu arust on ka see, seda on palju, et inimestel on nagu, meil on niisugune vana, nagu see keelekasutus on niisugune, mul on ka niisugune 90-ndatest veel, eks, kui ma läksin ära Eestist. Ja inglise keeles ka, et ma tihti ütlen midagi seksistlikku või rassistlikku või üldse nagu, üldse ise nagu, ma ei mõtle, ma ei ole nagu, ma arvan, et ma ei ole rassist, ma ei ole seksist, aga siis nagu mingi nali tuleb ikka nagu ja siis ma tean, kui ma tean, et see inimene, kes mu kõrval on rassistlik või seksistlik, ma viskan selle nalja lihtsalt, et teda naerma ajada vahel, et see siuke vanad naljad ja vana keelekasutus on nagu ikka, see on nagu keeles on ikka nagu, ma tunnen, et iseendal mul tuleb ka aeg-ajalt ja et seda see on väga positiivne, et sa ennast ka märkad selle, et sa oled mõttes, et ja mitte ainult ise, teised märkavad ja noh, ja ma nagu, tegelikult see ongi mida nüüd mustad seal Inglismaal räägivad, et see ongi, et valged peaksid nagu endaga kogu aeg tööd tegema. Ja see on tõsi, ma usun seda, et sa ei ole, sest see rassism on sinu niivõrd sees, et sa nagu see ei oleks niisugune asi, et mida nagu, et me kõik oleme ikkagi rassistid. Jah, seda küll, aga seal on nagu see, et tegelikult ka mustanahalised peavad endaga nagu selle koha pealt nagu tööd tegema, et rääkida eestlasele sellest, et ma olen nagu millegi süüdi, on ju, tundub mulle selles mõttes koomiline, sest et me oleme 700 aastat pärisorjad. See oleneb konkreetsest inimesest, et kes on nagu, kui haritud ta on ja enamus nendest ei tea Eestist mitte midagi. Et me oleme isegi, ütleme, natukene pikema orjuse looga. Et selles mõttes, et kui me nüüd mõtleme selle peale, et keegi kuskilt püüti kinni ja saadeti kuskile Inglismaale ja pärast Ameerika Ühendriikidesse, siis me täpselt samamoodi püüti siin kõik Eestis kinni ja siis saime vitsa kuni, ma ei tea, millal 19. sajandi keskpaigani suisa. Nii et ja seal on nagu see, et kus nagu peaks nagu olema seda ka öelda sellist nagu üldkultuurilist nagu teadmist nagu rohkem, et selles mõttes, et sest ka näiteks see, et mida me tihtipeale unustame, et 19. sajandil oli väga marginaalne grupp inimesi, kes olid võimu ja raha juures. Enamus olidki see, keda Karl Marx kirjeldab seal koos Engelsiga oma nendes teostes, et need alandatud ja solvatud, kes iga päev käivad 16 kuni 20 tundi tööl nagu, et selles mõttes, et või 12 kuni 16 tundi tööl nagu, et selles mõttes, et need vabrikutöölised, need talupojad nagu, et selles mõttes, et kelle elu ei olnud tol antud hetkel mitte mingisugune meelakkumine, et selles mõttes, et ja me ei saa nagu ette heita
kõikidele valgetele nagu seda, et nad on kuidagi nagu rassistlikud või selles mõttes, et sest nad ei ole tegelikult nendest päris orjadest nagu, et selles mõttes, et mitte millegi poolest nagu erinevad väärtused. ma arvan, et nad saavad ikka aru sellest ka, et mustad. Et kui sa tõesti oled nagu sündinud sellesse privilegeeritud klassi, siis seal võib tekkida see küsimus, on ju, et selles mõttes, et kas sa võib-olla peaksid vabandama või korrigeerima oma mingeid teatavaid hoiakuid. Aga põhimõtteliselt enamus inimesi tuleb ikkagi, me kõik oleme siin talupoegade järeltulijad. No meie oleme talupoegade, inglased on jälle tööstus, eks ju, et nad on nagu, minu arust on hoopis hullem on tegelikult Inglismaal, nad on kõik tööstus, ma ei tea, tööstustöötajate järeltulijad, me oleme vähemalt talupojad värskest õhust, loodusest, loomad kasvatud. Aga näed, samas sa ütlesid, et Inglismaa on väga hea keskkond nagu, et selles mõttes, et ütleme inimmõtlemise või vaimu mõttes nagu, et seal on seda vähem mingeid teatavaid asju ja nii edasi. Et võib-olla see tööstus on ka, võib-olla see tööstus ja ütleme, kemikaalid on ka sellele sallivusele mõjunud või ütleme, see ajutalitus mingi teatavaid piirkondasid nagu. See oli minu nali. Kusjuures, et midagi see on mõjutanud kindlasti, et nad on siuksed väiksemad ja lühemad ja et igast siuksed asju. Kui me nüüd nagu kuidagi hakkame sinna lõppu otsa tulema selle kõigega, et sa tegid selle nüüd avalduse ära ja kui midagi nüüd paremaks ei lähe, mis siis saab? Mis sa siis edasi teed? Sa ikkagi hakkad niimoodi järk-järguliselt, et see on see kivi ja vesi, et selles mõttes, et tilgutama, kuni see auk on seal sees või et selles mõttes, et minule küll väga meeldiks, kui sa nagu ikkagi mingid inimesi kutsuksid korrale rohkem. Ei, päriselt ka. See on väga, väga positiivne, ma arvan, see nagu. Ei, mul ei ole mingit plaani kedagi korrale kutsuda, aga ma arvan, et ma võib-olla nagu et seda võib juhtuda, et ma tänu oma otsekohesusele ja et mul ei ole seda filtrit nagu nii palju ees kui teistel on, et see filtri, mida ma räägin, et võib-olla ma viin inimesi endast välja. Et see nagu mu see kolleeg sealt Inglismaalt ütles, et Triin, et kas oled juba kõik nagu närvi ajanud või et kas oled endast välja viinud, et seal on tegelikult, sest siin Rae vallas on nii palju nagu igast asju, mis on nagu minu arust valesti ja nagu sellepärast ma kandideerisin, eks ju. Ja et nagu ma arvan, et nagu ainuke viis nagu sellega võidelda on rääkimine. Ja ma ei taha, et nagu ja ma näen, et siis võiks edasi minna sel teemal, et see on nagu nii on mu endast põhimõtteliselt välja ajanud. Aga ma tahtsin tegelikult oma emast ka rääkida, mis mu emaga kuidas mu emal läks, kui 90-ndatel teda kutsuti ju, et kandideeri. Ja kutsus üks maadeomanik, kes tahtis, et ta seisaks nagu kohalikus omavalitsuses selle maadeomaniku huvide eest. Aga mu ema ei kandideerinud ja ta ütles, et ma küsisin, miks, ütles, et tema ei taha nende meestega jageleda. Et juba siis, et nagu siiamaani on olnud seal põhimõtteliselt ühte tüüpi mehed, kes on nagu need maadega jagelejad, eks ju. Ja siis ta ütles ka seda, et 90-ndatel sellel ajal oli, millega siis tegeleti, need mehed tegelesid, oli see näiteks see Peetris, nende maade erastamine ja ümberjagamine ja võtmine ja andmine ja ma ei tea, et otsustamine, et kes saab selle, kes saab mida, eks ju. Ja ma arvan, et nüüd lõppkokkuvõttes see on nagu otsustanud ka kõike, mis siin Rae vallas nagu ehitatud on, et see on nagu kõik on, enamus maid on siis meeste omanduses ka ja et see on kuidagi nagu kõik nagu, et mis siin nagu nüüd, kuidas sellest on nagu see tööstusrajoon arenenud lõpuks, eks ju? No ega nendel meestel on ikka naised ka ju, et selles mõttes, et need ei ole lihtsalt ainult ju mehed, on ju, et selles mõttes, et nendel meestel on ju perekonnad nagu, et selles mõttes, et ja nad ei ole ju ütleme selles mõttes naistest kuidagi lahus olevad, või et selles mõttes, et jah, et võib-olla ütleme see omand, see maatükk ei kuulu selle naisele, aga ma arvan, et seal võiks ka olla sellist
noh, et kui nad seda müüvad või nad mõtlevad ka kuidagi nagu ka hoolivalt või et noh, et noh, nende enda lapsed käivad ju kuskil seal ja noh, nii edasi nagu, et selles lasteaias või selles koolis või et see mõtlemine ei ole neile võõras, mulle tundub. No ma ei tea, aga kuidagi on nagu teistpidi läinud ja siis ma lihtsalt mõtlen, et kuhu me nagu praegu välja oleme jõudnud. Ja siis samas kindlasti mõjutab see, et paljud inimesed, kes Rae vallas elavad, enamus juba on tulnud kuskilt mujalt ja nad arvavad, et see ongi normaalne, et see ongi nii, nagu on kogu aeg olnud ja et nad on nagu tegelikult sisserändajad, nad on ohoo, vaat see on nüüd päris huvitav. ja, hakkasin nagu olen suurem natsionalist. Just. Et siin kuidagi EKRE, palun. Kusjuures mu oma mees naerabki selle üle, et kogu ta perekond, et mis sa lähed, et Inglismaal sa küll sotsiaaldemokraat ei oleks. Aga noh, ei ma mõtlen, et see, nad ei, vaata, ma mäletan kõike neid, mis siin varem oli ja siin paljud inimesed, kellega ma suhtlen, et nad on nagu väga, nagu need vanad olijad on nagu väga nagu piinlevad selle pärast, et mis kõik toimub, eks ju, nagu selle, et mis siin ehitatakse nagu on, kuidas on nagu kõik korrast ära läinud, et need tööstusrajoonid ehitatakse nüüd kohe elumaja kõrvale, et see ei ole nagu jah, et see ei ole nagu normaalne, et see ei ole õige minu arust. Eks ma siis igaüks mõned meist võitlevad oma õiguse eest, teised võitlevad nagu teiste õiguste eest. No jah, see on nagu selle koha pealt nagu huvitav, et jälle noh, see planeerimine, et selles mõttes, et ju tegelikult noh, kuidas me seda elukeskkonda nagu planeerime, et selles mõttes, et see on ju ja mis ütleme, mis piirangud me siis nagu loome sellele elukeskkonna planeerimisele, et noh, et see nagu ongi see, et kui me väärtustame seal mingit, ma ei tea, loodust või puhast õhku või noh, nii edasi, kõik need asjad on ju et noh, siis me ei pane mingit teatavaid asju mingite asjade kõrvale, aga see küsimus ongi nüüd selles, et kas meil on olemas üldse nüüd nagu see dokumentatsioon selle jaoks või et kas meil on olemas mingid määrused, mis keelavad näiteks ütleme maantee äärde ehitada kooli või lasteaeda nagu, näiteks New Yorgis on. Jah, et no ei, meil kohalike omavalitsuste asi on ju selles mõttes seda kõike teha. Et selles mõttes, et ehk siis selle koha pealt on praegu ju Triin väga hea aeg, et kui sa nende asjade pärast nagu selles mõttes, et oma südant valutad, on ju, et siis ju koalitsioonipartneriga leppige kokku, et tehke see mingi siuke määrus või siuke kord ära, et mis paneb siis paika, et kuidas me mingid teatavaid haridusasutusi Rae vallas siis nagu planeerime ehitame nagu, ja et see ei, ma arvan, et noh, see peabki olema ju, et mille jaoks siis me ju tegelikult inimesi valime nii Riigikokku kui ka siis ütleme kohaliku omavalitsuse, et Riigikogus siis toimub nagu seadusandlus nagu, et selle loomine, et siis volikogudes ikkagi nagu need määrused ja ettekirjutused ja nii edasi. Noh, siin nüüd võib juhtuda igast erinevaid põnevaid asju, aga noh, enne ei tea ju, kui ei tee seda nagu. Kui ei ürita, jah. Et nagu Inglismaalt mul on ka see kogemus, et näiteks Inglismaal enamustes jõgedes enam inimesed ujuda ei saa, sest reovesi läheb kõik jõgedesse. Isegi see oli nagu algselt mõeldud, et ainult tormi ajal, aga nüüd on juba igapäevaselt ja kogu aeg ja põhimõtteliselt, ja meres ka ei saa uju, meres sa pead nagu, seal on äpp, et sa vaatad, et millal ei ole lastud ja siis lähed ujuma, eks. Et ja siis inimesed ei käigi palju üldse nagu, noh, mõndades randades nagu üldse ei käi, seal mõned puhtad rannad ka, kus siis käiakse, eks ju. Aga ma nagu tõesti ei taha, et siin me ei saaks nagu Pirita jões enam ujuda ja et Eestis nagu nii halvaks see olukord läheb, aga nagu see võib nagu juhtuda nii, et keegi ei märkagi, sest nagu noh, ma ütlen, et siis ta oleks juba juhtunud, et
mulle endale tundub, et me oleme siin kogu aeg nagu paremaks läinud või. Ehk siis, kui meil oleks selline, kuidas öelda, nagu selle elukeskkonna suhtes ikkagi täiesti ükskõikne suhtumine, siis me oleksime juba 10 korda hullemad kui seal Inglismaal, on ju. Aga me kogu aeg ju seda osa ju parendame. Mõnes mõttes küll on ranged seadused nagu. Jah, et me kuidagi ei lase siin ju, me isegi ju enam põlevkivi väga ei taha kütta ja noh, nii edasi, nagu, et sellest aina rohkem ja rohkem mõeldes selle elukeskkonna peale. Tahad sa veel midagi lõpetuseks öelda? Me oleme kuidagi siin nüüd sujuvalt rääkinud kõik need asjad läbi. Mina päriselt ka loodan, et kõikides nendes volikogu komisjonides ja volikogus läheb see suhtlemine kuidagi viisakamaks, sest tegelikult viisakas suhtlemine on ka väga hea. Et lugupidav viisakas suhtlemine, isegi kui mulle ei meeldi Triin sinu maailmavaade, isegi kui mulle ei meeldi Kerli maailmavaade, isegi kui mulle ei meeldi, ma ei tea, Andrese maailmavaade, vahet ei ole. Nagu, et et ma saan ikkagi sellesse kõigesse suhtuda viisakalt. Nagu, ma arvan, et kui tahet on, et kui inimene ise tahab, siis on kõik võimalik. Ja selleks peab see inimene ise tahtma. Ja mulle tundub, et nagu tahet on küll, et viisakas oleks. Just. Ja et ma olen nagu optimistlik. Sellepärast, et tegelikult ju enamus nagu 98%, 99% on kõik väga viisakad. Üliviisakad, et on nagu, et see on nagu jah, lihtsalt siiamaani on siuke, see tuli nagu siuke olukord tekkida. See on väga hea, et see kohe alguses ära tuli. Selles mõttes, et nüüd on vähemalt 4 aastaks rahu majas, et kõik on viisakad. ja just hoiame neid. Et tänane taskuhääling on selles mõttes natukene erinev ja tegelikult terve selle aasta taskuhäälingud on natukene erinevad, et me oleme otsustanud lisada siia mingi teatava sotsiaalse mõõtme. Ja see sotsiaalne mõõde on see, et me hakkame nüüd ka korjama raha erinevatele MTÜ-dele. Et selle taskuhäälingu juurde me paneme siis arveldusande konto ja seekord oleks hea, kui inimesed võiks toetada MTÜ Mirlu abiks. See on siis Anneliis Mändmetsa eestvedamisel erivajadustega laste selline mittetulunduslik ühing, ja Anneliis pani siis nagu kuidagi meile niimoodi andis märku, et kui siis rahaliselt ei anneta, ei ole ka midagi hullu, aga Rae valla erivajadustega laste vanemate kinnine vestlusgrupp on olemas, kus on tegelikult üle 200 lapsevanema ja et inimesed võivad ka sellega liituda, kui nad tunnevad, et kuskilt neil nagu pitsitab. Mida me siis lõpetuseks võime öelda, et ma ei tea, mina tahaksin öelda inimestelt, olge vähem tropid, nagu et sanast, olge lihtsalt kultuursed. Et külastage näituseid, vaadake häid filme, külastage teatrietendusi, kuulake head muusikat ja oletegi juba paremad inimesed. Jah, väga hea. Lugege raamatuid ka, eks ju. Käige raamatukogus, meil on nii toredad raamatukogud, Lagedi raamatukogu on tihti tühi. Me peame kindlasti, Triin, sinuga tegema ühe saate veel sellest, et ma saan aru, et sa oled mingi siuke eriline raamatuhuviline, ja siin on meil sarnaseid kohti, ma olen ka väga raamatuarmastaja, nii et ja armastan väga lugeda. Et küll, mida vanemaks ma saan, seda aina vähem ja vähem, aga ma ikka teen seda veel. Mul oli oma raamatu see Instagram või aastaid ja aastaid, aga ma arvan, et mul oli 100 000 jälgijat, aga siis ma arvan, ma läksin liiga poliitiliseks ja algoritmile ei meeldi, kui sa paned 2 asja segamini. Et ja ma nagu alati postitasin kui ma midagi postitasin, alati midagi poliitilist ka seal kirjas ja siis ma arvan, et sellepärast nagu midagi läks nagu metsa need mu fotod ei jõudnud enam inimestele. Kindlalt ma nägin seda, ma sain aru sellest. Ja mul kadus nagu isu ära. Mul on praegu isu ära kadunud täiesti viimased mingi paar aastat teha seda Instagrami. Et jah, aga raamatu teema on ikka alati
väga hea. Siis peab Aliinaga kampa võtma, sest ma saan aru, et tema on ka mingi siuke raamatuhuviline ja siis me saaksime kolmekesi siin vaimelda teemal kirjandus. Võib-olla hoopis kuidagi teisest küljest nagu läheneda. Aga mina siis soovin kõigile seda, et olgem siis vähem tropid ja kui teil on mingid küsimusi või midagi tahate uurida, siis kõikide volikogu liikmete kontaktid on Rae valla lehekülje peal olemas, et võite täiesti rahulikult kirjutada ja küsida siis Triin su käest siis ma ise ma ei teagi seda lehekülge, kus nad olemas on. Jaa, ma panen selle ka sinna video juurde, et siis teen teie elu veel lihtsamaks. Facebook on ka, eks ju. Just, aga suured tänud teile kõigile. Suur tänu.